Garante ba sira preparadu, seguru, la iha ameasa ba sira. Nune'e garante ba tinan lima mai, ikan sira sei barak hanesan bee-matan iha suli, husi bee-matan ba matan. Objetivu husi tara-banu ne'e rasik mak, ita la iha objetivu ne'ebé mak ita hakarak atu osan barak iha ita-nia suku. Maibé objetivu simplesmente katak ita hakarak ikan tenke barak mate. Hanesan konta istória dehan katak uluk rai ne'e hahú, ka rai ne'e eziste, ikan ne'e barak loos. Mas ami moris ne'e, ami mós la haree. Entaun imi tenke rai hela ona. Imi, ita-boot, ita hotu, tenke rai hela ona ikan ba ita-nia jerasaun sira. Tenke rai ona. Tanba ha'u hotu, no ita tenke rai. Hahú iha tinan ida-ne'e, para 2030 mai, ita tenke haree ona rezultadu. Hanesan droga ita haree. Lalu ita dehan, tara-banu ita hakarak, ita tara-banu hotu ka só ita rai ona. Mas agora ita sente saida? Bee ne'ebé mak suli husi bee-matan ba to'o iha tasi ita sente dala rua. Tara-banu ba tasi dala mós haree. Ita haree dehan katak peska ba, ami-nia atividade peska atu la iha ona. Maibé ita kuandu tinan lima mai ita resultadu, ita-nia iis sei barak kedas, ita-nia luku mós sei besik. Ita sei la luku ne'ebé mak dook liu. Ne'e garante. Ita hotu tenke garante ida-ne'e, no tenke kuidadu ita-nia. Ita husi tara-banu ne'e rasik pun tenke hasa'e komunidade nia koñesimentu. Feto ka mane. Tenke hasa'e koñesimentu komunidade nian. Oinsá ita tenke peska ida-ne'ebé mak sustentável. Labele estraga ita-nia ahuru sira. Kuidadu ita-nia tasi laran. Para nune'e jerasaun sira tuirmai bele iha nafatin ai-han ne'ebé sustentável sira, hodi hakbiit moris komunidade nian ba futuru. Dala ida tan agradese ba ita hotu-hotu komunidade ne'ebé mak ita konkorda tebes ho inisiativa sira ne'ebé mak mai rasik husi komunidade, ke la iha ema ida mak kontra ba regras ne'ebé mak ita atu halo. Hotu-hotu konkorda katak ita tenke halo tara-banu. Ho nune'e regulamentu ne'ebé ita halo ho prosesu lubuk ida. Mas la haluha katak prosesu ne'e hahú tanba liuhusi ita tenke hahú agradese husi diretór Rulu, Enzo Rulu. Ne'ebé mak suporta ita tebes mak, suporta ita maka'as. Ne'ebé mak atividade mak ohin ita realiza daudaun. Agradese mós ba iha CPC Timor-Leste. Ne'ebé mak suporta ita, apoiu ita ba realizasaun ba serimónia tara-banu ne'ebé mak oras ita sei la'o. Ba este Ministériu Peskas, ami agradese. Esa ohin ba atu sei realiza serimónia anu ne'e, ba tinan lima mai, bele iha rezultadu ba ita-nia komunidade iha suku Makili. Ikusliu lori komunidade peskadór sira hotu. Tanba ami sosializa lei ba komunidade sira, sira dehan banu tiha ba ami moris ne'e atu banu tiha. No banu tiha saida mak suku tenke garante. Ha'u lori komunidade sira-nia naran. Peskadór hotu-hotu. Iha ne'e hakarak hato'o ba Exelénsia Diretór Jerál katak komunidade moris depende ba peska. Ho nune'e ami rona katak nonu governu konstitusionál liuhusi Ministériu Peskas prodús ona ró ba peskadór sira. Ho nune'e peskadór sira kuaze hatama ona proposta ba Sua Exelénsia nia gabinete atu haree took, haree no tetu komunidade suku Makili, peskadór sira. Para bele atende sira-nia proposta ne'ebé mak sira hatama ona ba Sua Exelénsia nia gabinete. Rekomenda mós katak ohin ita haree daudaun, ita sei realiza serimónia lansamentu ida-ne'e, ita iha mós estrutura ba tau matan ba zona rua. Zona Nepian no zona ne'ebé Tamloi. Iha estrutura ne'ebé maka mai husi koordenadór jerál, no mós ba koordenadór ba iha zona Nepian ho zona ne'ebé Tamloi. Ho estrutura ema 11. Sira iha vontade maka'as, hahú sira iha vontade maka'as loos. No ami husu katak se bele fasilita mós ró para depois sira bele halo patroli ka kontrola ba zona rua. Iha ne'e proposta ne'ebé mak prontu ona, ami sei entrega ba Exelénsia para depois bele haree tetu ba proposta sira ne'ebé mak iha. Ohin ami hakarak hatete de'it katak regulamentu ba traballu ba iha zona rua, komunidade konkorda, la iha ema ida maka kritika, hotu-hotu konkorda. Hotu-hotu konkorda katak sira presiza rai hela rikusoin ne'e ba ita-nia jerasaun sira. Nune'e regulamentu sira ne'ebé mak iha, la'ós iha rai de'it suku, maibé ita sei fahe mós ba iha komunidade. Família sira hotu-hotu, para nune'e bele lee no fó hanoin ba ita-nia komunidade, ita-nia oan sira, atu labele kontra regra sira ne'ebé mak iha. Tanba regra sira ne'ebé mak iha, komunidade hotu-hotu la halo mudansa, hotu-hotu konkorda ho saida maka iha sansaun. Nune'e, dala ida tan lori komunidade suku Makin nia naran, atu agradese ba Exelénsia, ho Exelénsia Prezidente Autoridade, ho komitiva tomak, ne'ebé ohin marka prezensa iha ne'e, dala ida tan agradese ba ita-boot sira. Karik iha liafuan ruma ne'ebé mak ami hato'o, la kona ita-boot sira laran, husu deskulpa i obrigadu barak.